pasa sadang pukul tujuh. Kita sambung sekali lagi yo di pita nang ketujuh. Na orang dipayo kumbue kepasa membalikan kalau nyupita pak nang ketujuh bertambah gawat keadaan mapai. Kita dulang sadulang lai pendulang ame disalido diulang yo kasa ulang lai penyambung curito nan tinggaku dan bilang tadi ya buta sadang nyo tingga di biru goi. Iyo ditampe nini inyo bakato juo rambujangko on nini edang akan mola ujang na jangan diabaikan kok nyampang nini abaikan kemano ni ujang kapai bapak jauh ibu lah berang mani menjawab nini inyo kini apa lekato maso itu onde buyong siabu tasar selagi ado nini ang jangan ujang naninda dia baikan nidui nini idui lawaang makan nini makan lawaang bago kawaana nasib gitu larang bujang Ladisinan butasar tinggal di tampe nini baru sanang hati butasar ko baju sadona laki apo katenggang rambujang ko nini di dalam yo tidak pulo. Abi hari baganti hari abi pakan baganti bulan co itu bana maso itu nambare indak nyo kirim lah di rukia nang kepiang indak dia genyo bertambah sansai inyo kama alun ini butasar de awak nak makan juo tapaso balik mencari kayu api onde butasar rang bujang pado mati yo jang kita tak makan biar to cari yo nak kayu api letasar asal dapet kita makan malun kini buta serapon kato nini suai sajo biari baganti hari pagi pai karimbo menurui ujang bagulambe apo karajo nini kini idui mencari kayu api pagi pulang kok patang coy itu nasib nandi kau marasai duit maso itu maalun buyong abutasar kadang tajua kayu dini kadang indak kadok talantar makan inyo matuanai tapi kabaa mengatakan ini di dalam tidak pulo maalun karajo inyo kadang cubo di nini menggiling lado kadang dicubo mencuci kain namun tasar di bawah juo matuanai
nasib nandi kau indah tabado mamangati indah baladung le nam baladung indah balantai le bamban mudo indah nyotanggung le nyotanggung indah nyorase le ala pulo nancu itu le panangguangan sadang jo untung le Abu Tasar urang manjai le manjaluju inyo manjai le salabanang urang tak minta le dina muju inyo tak capai le dina malang coy itu nasib le rambu jangko kalau dipandang pagi hari anak urang dua jo bapaknya dalam lapau memakan katan jo goreng awak siapa membalikan jo tangi hujang memandangi le diri bapikir bujang duduk seorang kosan tano bapak laisiko kadape ujang makan kata no bapak kadape ujang makan goreng oh bapak tapi dek bapak indah ado jual ujang babalanjo tadaga nak makan goreng jani rasonyo ayeluda malik kini goreng pisang tapi siapa membalikan ini disimang pasakitan jual kue ke di Bali pembali bare letak cukup kue Tuhan Ibu hati indah tabado menangi lebu yang Abu Tasar cuy itu nasib penangguangan kilo bamanduang ke bamanduang awak bertambah sansayu kok baju bertambah lapuak ju oh menangi kini Abu Tasar tekana untuang jo bagian lain tekana jo bapak kandung tapi kamano ka dicari siang malam anak tadaga di mano lah bapak oh bapak ujang oh bapak kosantano apa disiko bandut marasai badan ujang no bapak urang mai babalanjo anak bapak baman wasanjo kue siapa lepak membalikan mali anak orang makan goreng jotangi tasar memandangi cuy kola nasi tak jo bapak cuy ko nasi dak ibu tinggal jo nini banse pulo yo bapak hojap wila ujang bapak kandung marasai bana ujang tinggal oh bapak tolonglah ujang oh menangi juo kini kok baju kini sadona lagi indah tabado ibu hati menganangi mengananasib matuanai indah tabado yo ibu hati apole kato Abu Tasar o timpuruang tarah kasandu pangakan nasi dalam pinggan o sarupo ayam o bapak tak barindu menampi urang mangkok makan ma bapak kamano ujang kamangadu onde pak
Nini ditompang ban 10 ibu berang bapak kok jauh kemana le bapak gak dicari kok santano bapak lei duit pak hola patui ujang bapak japui pak yantak kok alah bapak mati kok mati bapak bakini na orang baruang balantai. O kapasayo sadang pukul 2 di mana Pak arwah bajun taili laujang basan saroco iko nasi tak bapak hosapatun yatim piatu Pak indah bapak coba ibu mujuele nenek di biru goma bapak mangkok makan badan ujang Ojo itu le nasib Abu Tasar maalun da ado ka maurus Abu panganjang badan laku ruih matuen Abiari baganti hari bipakan baganti bulan labarapo lamo tinggasinan kadang kan capek dapet nasi kadang kelambe buyong makan lalapan bulan tinggal joning nikmat Tuhan adola pado satu hari malang tak dapet ka ditulak mujue tak dapet ka diraih malang ketibo masuk itu oh sakit lah nenek di biru goy lasaki ini nyokini ruponyo buyong Abu Tasar sinan batambah ruswejuo nini tak bisa bausao indak bisa mencari bare indak talo mencari kayu menangi kini Abu Tasar duduk di dako nini tidur lah Tuhan rupanya buyong Abu Tasar onde ni lake la cega ni lake la sanang badan ini kok nyampang mati ni bagi ni jo siapo ujang ketinggal jo siapo meminta makan leni bapak jauh ni ibu la berang ni ditompang sakit pulo indah jadi badan bogadang don ini oh manangi ini kandung nyonde buta serdangake mola na urang yang dia yaji na tarui kapalo banda indak ragu jangan ini kamati ragu de tasar ketek tinggayona ojo itu katonyo kini ndak tabado oh ibu hati
ganti hari lah berapa neneknya sakit ala seminggu kalamu hanya obat pikir juo kini na Abu Tasar nambare kini na labi koi utang kini jauh-orang lah banyak pulau lah sabalik rumah dek manyalang matuan sinan bakato Abu Tasar hari batambah tinggi juo dari paginya balun makan laki ro pukul 10 onde nini awak lalapa yo nini apa laki ni kadi makan bare kobana nanda ado yo nini Okamati juga badan ujang menjawab nini sadang sakit onde tasar onde jang nini andalam yuang sakit wana mayuang kok santano bisa nini baku relai dicari barena tapi dek nini jangan sadang sakit nak dayo indah upayo indah dojang kini panyambuang hidup buyang nak kali paranci dakok rumah jangan abui dulu paranci kini nak panyambuang angok malaki patang butasarei Omandanga kato nini inyo cuy itu buyang Abu Tasar nyokali paranci dakok rumah lah dia bui cando paranci lah masak kini masuk itu dimakan abui paranci dimakan indak bakarang dia menangis sadang makan abui paranci onde bapak lihat lau jampai oh bapak ojo ikon nasi paningga bapa abui paranci nambo makan bapa ikut santano bapa lain duit capek lah japui anak bapa lihat lah ujang pak menderita pak kamano pak ujang mengadu nini di dalam sakit bana oh bapa tapi kok bapa oh alamati oh di mano arwah bajutai di lana menderita biau jamati samojo apa lapa indah tatangguang lepa obat sakit dan awak kete obat sansaro indah tata nopa hujan nak makan nopa indah tata tidak makan kamati hujan samojo nini onde nini diantakan kan ini abui paranci matuan
disuokan napui paranci lainnya kunya dininyo sabuku ketele tapi kocoy konie nasib nini indah jadi badan bogadang doniai oh indah kaidu ini bojo siapon ni ujang katinggal ini kola baru oh kadang awal kapan kamano ni ujang cari ni ujang di dalam ketek baru mania lagi sanang ni manangi buyang buta serari barang sue kini patang juo lakiro hari puku ampe apo katenggani badan awak indah tatan di ujang hindak makan donini lalita badan buta serkini bakato nini inyo pado mati na ewa ang dak makan pai minta bare kai buang otas sere dape satana jadi yu sate kong dape oh jadi yu dibilang sia buta serari bertambah petang juo menjawab candoram bujang lai kadape tu nini ibu la jale berangkawa manini Omandanga lekato rupo itu sinan bakato nini inyo cubola dolu buta sere sadang mati ojang leuran cubo mana aku nun ko ujang bau sao mandanga kato nini inyo nyuambie pala tak bare nyuambie kampie di buta serba jalan joi buati baju buruk sarawa buruk abu panjang badal kurui malun anak tak tahu urus do tuan Pokok daki letak badi badannya kadang mandi kadang nyuindak cuy itu nasib tak bayi ibu cuy ko nasib tak bapak oleh tuan ujang bajalan seorang diri li tak tulangku malai badan nindak tak bado payai nyo dituju juo rumah ibu dituju kadai pasaat teco itu bana rambujang koi indah tabado dan ibu hati langsung kadapur rambujang koi
satu tiboinyo di sinan ibunyo sadang batanaknyo adokkan kampie pelatak bare onde ibu tolonglah ujang tolonglah wak sekali kocu itu katua buta serari batambah biju oh ibu awak kini nak melako kini janganlah ibu kamanula tolonglah bareh kasatana buni niat di dalam sakit pangaya buai oh dari pagi ujang lu makan abui paranci nyobu nambah makan biarlah kini awak ibu tolong bucu itu katonyo kini niat di dalam sakit bana oh ibu tolong ujang buai rupanya upiak si Rukia mendengar suara dari luar mencaliaknya ke pintu dapur kiranya buta asarnya pandangi naninyo sadang batanak berang sekali si Rukia anjang gadang wa angko kini mengapo wa ang kamari wa ang nanindak manusia barangke wa ang dak risiko nanambo jo wa ang putui barana dari duya sampai ikirat co itu katonyo kini kapacan talu ayam cie lah mati lang nindak makan nak mati lah nini ang kini de berang hati si Rukia pak dinyo sadang batana onyo ambil puntung barapi nyo lambui pinggang abutasar matuan obat serak baru tiba di sinan mamaki anak minta ampun honde ibu ampuni ujambu iyo indah ibu yo ujang oh dari pagi balu lemah makan dobu kini babunu jo pun tuang rupo iko hindak tatan kadi ujang konda de sakit ini awak bue balun kamari minta bare dobu onde bapa liela anak bapa oh iyo nak salah kece bapa dopa indak salah kata apa awak kok jadi ujang tinggal indak jadi awak gadang oh menangi buyong mutasar anak orang kotok merapak ke pasar membalikan iyo juo kato apa awak merasa buyang batinggalkan oh mama ke cando dan abuta serupanya upiak si Rukia dek mali anak mama ke nyo ambil puntuang cik lai kanyo lambui sekali lai hari bertambah bijuo dek mali pun tuang kati ibu nyokirai lari di butasar konda ibu agenda ba ado bu pado babunu ujang rupoi kojo tangi lari dari dapur matuan lalari buyong dan abutasar kamano rambu ujang pai babalik pulang oh kabigi larugo
tiba di sini ini bertanya sedang tidur. Onde butasar cucu ambo danga dibuyong dikatokan nojang. Dibilang si Abu Tasar sedang mengecek masa itu, mengadu kepada neneknya. Lihat dini niat pinggang boleh jauh ni kane puntuang barapi balam wian ni manangi buyong Abu Tasar kocuy koni nasib awa indah jadi badan boga adang donini sinan bakato nini inyo onde Butasar dangaken mola kondak dape nak dibuang tolong ka bapak tiriwaang ko untuang dape gak satana oyang menjawab buyong Abu Tasar indah kamu kindo nini ibu lah berang pada awak tentu bapak tiri berang pulo sinan bakato nini kini cubolah dulu Abu Tasar jangan buyong baputih aso deyang mandanga kato nini inyo bajalan juo Butasar parilah apa bawa bajalan dari pagi balun le makan lalita raso badan kini lagu ya raso pasandian cu itu bana nasib inyo anak bau mu 6 tahun lebih jauh rambujang di bajalan letibo di pasar sampai ke toko Nazarudin satu tibo inyo di sinan bakato buyong Abu Tasar oh bapak tolonglah ujang pak agiela bare gak satana pak nini ujang nama nyuruh pak nini di dalam sakit payah pak
Alun makan ujang dari pagi, nini ujang coy itu pulo, coy itu kece. Abu Tasar sadang diuntung, bapak tirinya imbau sinan padusinyo de Tuhan. O Rukia kamari kau, ojo itu katanya kini ko anjang gadang latih 20 ojo itu kece bapak tiri. Lai kuado karak balabi agi makal anjang gadang koco itu nakatoi nyoman awaknya sabui di patiri anjang gadang tasambuh tangi Abu Tasar cuy ko banan nasib ujang diminta bareka ibu pun tuang barapi balambuian diminta bareka patiri anjang gadang awaknya katoken o sadang indah ruang tak babungo kunun laki ni kayu jati sadang ibu nang kanduang lenda ibu kunun kok kini bapak tiri. Omandangai bau suaminya Rukia tiba dari dalam tampaklah buyang Abu Tasar malie anak ko tiba dek pane hati si Rukianyo ambil kayu nan sabuanyo lantiang jauh Abu Tasar ranjang gadang barangke wang usang jajak toko amboi. Nawa anginda anak ambo cuy itu kato si Rukia rupanya sama so itu mujud takkan Abu Tasar tibo dicamin lamarinya kapiang tigo camin lamari. Omali serupo itu lari sekali Abu Tasar kok betu yo sabana berang ibu awai. Sambil lari ibu laberang oka rambujang hari batambah dan malam juga rupanya kini Abu Tasar indah tatampuh kabiru godi laki ro hari pukul 7 pamanuang di kantor agen koi.
menangi juga sama seorang parit lapar ditanggung juga dari pagi belum le makan kemana lawa minta nasi kamati juga ujang malam kini lalamah tinggi pasan digian sadang bamanuang di kantu agen napole kato abu tasar ikola baru gadang pandan sularo banyak nanta gantung ikola baru gadang badan sansaro banyak awak tangguang babuni musisi ulando urang padang menjuaran tai sudah nasib di untungi ko makin gadang makin merasai indah tabado ibu hati kok tahu baso rupo iko biala mati badan ujang indah paralu idui lai sadang baibo ibu hati sadang menangi sama seorang parilita bawa menangi tibola seorang laki-laki yola urang agenotoi mandang anak ketek kamanangi takajui candorang agen konyo turi rambujang na manangi sadang manangi dinang kalem batanyo sinan rang agen ko onde rambujang na manangi mangapo ang manangi siapo mencakak waang siapo mangga dua buyong cubo tunjukkan pada apa menjawab sinan Abu Tasar onde bapak maafkan ujang opa indah ado orang membae dopa indah ado orang membunuh dopa tadi awak meminta bare ke ibu awak iyo dikadai pasate bare satana nan diminta puntuang barapi balambui an diminta ke bapak tirian yang gadang ujang nyokece kan mapa dari pagi ujang lu makan dopak dapet kanai puntuang barapi itu sabab ujang menangi Rukia ibu kontanambo mapa Nazarudin bapak tiriawa sinan takajui rang agen ko apole kato inyo kini kalau Rukia ibu ang sinazarudin bapak tiriang ko betu anak malano malah waang yang mengapo kini ang kayo minta bare bapak ang kayo yung di pasabawa batoko gadang bapak wa ang oyang otak kajui buyong buta asar o bakato ba ibo-ibo koyo ado bapak ujang pak tolonglah pak ujang antakan hota daga ujang nak batamu pak lalamu apa awak paim apa rindu jo apa tio ari yo bapak
bimbang tangan buta nyoturi kini pasabawa lita tulang gumalay badanay dek Jawa kini di babimbiang dek Jawa buyong di bajalan lah sampai di tokonya nanggadang tibo di toko si Malano langsung ke dalam pekarangan rupanya kini si Malano sadangnya duduk dalam toko sadang membaca buku mari orang agen dari luar. O Malano dangaken ola maliye lawa angkaila menlai ko tau ang jo pajako ko Malano mandanga katorang agen ko takajui sinan si Malano dilape pandang kailaman satu manampak kini di laman tasiro darah di dado buku tercampak dari tangan detuan anaknya turui dek Malano satu memandang bantu anak baju buruk sarawa buruk abu panjang badan lakurui kok daging lah banyak di badannya sagapu itu ditinggalkan kini lakurui kabatamu anaknya rao dek Malano onde buta sarna anak bajang ikobana dia mana nama ruswejang indah takui cari jui buang dota seri kobana di bapak nama ruswe bapak sangko wang lesana mana bapak sangko wang lemewa ota seri dapet kini buyang marah sayla kurui badan nagap buat yona anaknya rao joye mangatunyo sandang tasar dalam toko matuan oh satu tibo di dalam toko anak di sini dipandangi nak cuy ko banalana sapaninga bapak yo tasari marasai bana jange badan waang cuy itu kece si Malano rupanya kini masuk itu bakato sinan si Malano ondeng ku agen terima kasih banyak mujual yang ku nambah tamu ko indah ba nasib anak kongku nambut tasar kini minta terima kasih puluh orang agen berangkit dari sinan baru bertanya si Malano onde nak kanduang sayang bapak otasari oh dari mana kau ang tadi sinan menangi butasar oh bapak dangake mola pak dari pagi ujang lu makan dopa abui paranci nan dimakan dek nini awak sadang sakit daripada mati tak makan dituru ibu ke pasar di
diminta bare ka ibu bare satana nan diminta usala bare ka dia ibu pak puntuang barapi nyolambui kena bapa lai jauh kini pinggang ujang mapa diminta bare ka bapak tirian yang gadang lo ujang nyokecean liek lah dia apa pinggang ujang dipaliekkan pinggang ka bapak kandung satu maliek pinggang anak tasambut tangi malano lai jauh anak kanai pun tuang lalayu jange kane baru onde nak kandung jange anak ambola tasarei Hoco iko bana lajang nasib ujang mana de aro nasi sapinggan de tasaregi nyobunuh waang dibuang marasa iduina kondak jo bapak majang sadang menangi-nangi juala kok makan buyong tadi kan sudah nyo jawab tadi di butasar alunado dopa uja makan oco itu bana si butasar cuma malano batanyo juo mau uji juo pado anak parenta tibo di kawannya onde mulu danga dia lunai liek la nasib anak waang ko lunai yapui nasi kini lu makan ninyo dari pagi abui peranci baru nanyo makan omulunai kato sampai inyo lapai inyo bali nasi dek simu lunai Nala balia mulut kini disuruh makan Abu Tasar maliek nasi talata dek parui talampau lapa dek inyo talampau lita balun talaki basuh tangan nasinya suwa dek renggujang Otak buru-buru anak makan tak cakik-cakik masoi. Itu mali anak rupo itu takajui sinan si malano onde buta sarana boyona oco iko bana jang waang dak coba apa mana menangkui malano kabawana aye mato darai badarai sagapu itu jang badanu jang kini laku rui rupoiko latapak na tulang didado jang hari bertambah abiyu kadainya tutui dek simu lunai
kenari la malam cuy itu bana masuk itu nanti bilang kini si malano dek lala morindu jo anak lala jauh jang semalam itu di pangku kini anak kandung lapet tadaga jerang abujang Olalo coba Pak Abu tak serari bertambah malam juga gilo mengecek jo nak kanduangan tak jadinya lalu anta indah hari siang leduduk puloi hari pagi nyola jago dari lalu nanti bilang kini si malano anak dicukue dulu pagi pangagi Butasar kini sedang baca kue baru malah nopai mandi sudah mandi langsung sembahyang subuh lah sudah sembahyang subuh baru kena anak dijapuinya lah sudah buyong baca kue langsung dibawa nang ke toko diangkui ke dalam kamar mandi matuan lah dimandikan yo anak kandung dek sayang malah no kanak kandung 3 kali anak basa buni matuan lanyo sabuni anak kandung cuy itu bana masuk itu ala berasia butasar la tampak kini cayo badan melihat tulang kini nak di badan nyosinan menangis si malano bisa dietong nak tulang rusuk majang lah sudah rambut yang mandi rambut keni yo basikekan lah balik cayo nanda olu taga dek badan kurui bangaru matuan tadi balikan ninyo baju buatan luar nagaris ngapur punyo buatan lah disuruh buyong kama makai rambut kena laka disike nah barulah Tanjung barulah ka barulai pulo di kanyang rambut si tasar dia gombak di balakang karit yang pulo manjamu di ler yang tabiang ngerakan padang nandata rambutnya katua tapi kan yang dikudu kaja barakaja cuy itu rambut anak gini lalaki pakai rancak laba bali cayona dulu tagadek tubuh buah kurui juo matuan osinan bakatonyo si malano kini cuy ko diang buta serai karano waang labatamu tatap jo bapak lena tinggal sigi ko naei di toko buyong digadangkan lado tampe kabayo makan bapak makan rambujang idui bapak idui kowaang kita baduo nyobuyang
menjawab sinan Abu Tasar onde bapak dangake mola ko itu nang kecek bapak nan ujang lanamu pulo cuma sakete disampaikan nini di dalam sakit payah lepa pulang dulu jang kabirugo kola cegak besok ini awak baru jo bapak ujang tinggal yo pak ibu pulo buyong buta serkan ini nyokini cuy kola di bapak agila barega satana cuy tu kece rambujang kokolai kai du yuo nini ujang pai mandang abare nanyo minta ko itu yang nangka tokan lai ko tabao yang tigo gantang nyo balikan bare tigo gantang dilata cando jo bunti kepiang saringgi nandia agi-agikan yang kanini waang paila balik dulu Abu Tasar cuy tu kece si malano kola cegak nini waang capek buyong datang kemari jangan tanah parulita oyang abi bare japui ka bapak abi kepiang japui kemari jangan nantan menderita lana jangan nantan paruilah apa jangan lasana ngati butasar barela dapela tigo gantang kep yang saringgi lananyo angkui babalie pulang le kabiru go le gala cando le rambu jangku indah tabado le gadang hati barapo hingga abu tasar bare di jujong la di kapalo kamakan juola nini ujang ka idui juola nini awa itu pikiran le rambu jangku nyotu juju rumah ini indah tabado oh senang hati